Tu peux t'installer tout doucement là où tu es allongé. Tu peux bouger un petit peu, juste ce qu'il faut pour trouver la position où ton corps se sent vraiment bien. Et peut-être que tes paupières commencent déjà à devenir un peu lourdes. Tu peux les laisser se fermer, tout doucement, quand elles en ont envie. Tu peux sentir l'air frais qui entre en toi, tout calmement, et qui ressort tout doucement. Chaque souffle te rend un peu plus tranquille, un peu plus détendu. Ton corps se repose, tes bras deviennent lourds, tes jambes deviennent lourdes, comme si tu t'enfonçais dans la douceur de ton lit. Tu n'as rien d'autre à faire qu'à écouter ma voix et à te laisser porter. Dans une forêt tiède et pleine de couleurs, sur une branche baignée de soleil, vivait un caméléon. Il s'appelait Malo. Malo était un caméléon comme les autres, enfin presque. Il savait faire tout ce que les caméléons savent faire, changer de couleur. Quand il se posait sur une feuille verte, il devenait vert. Quand il grimpait sur une branche brune, il devenait brun. Quand il s'asseyait près d'une fleur rouge, il devenait rouge. Malo passait ses journées comme ça, à prendre la couleur de tout ce qui l'entourait. Autour de lui, la forêt était douce et vivante. Il sentait la chaleur du soleil sur son dos. Il entendait le petit clapotis d'une source tout près, et il regardait les papillons passer, dans l'air tiède, avec leurs ailes de toutes les couleurs. Mais il y avait une chose que Malo ne savait pas encore, une chose que personne ne lui avait jamais dite, au sujet de sa vraie couleur à lui. Un matin, Maléo vit passer un papillon aux ailes bleues, d'un bleu magnifique comme le ciel. Oh, comme il est beau, pensa Malo. Et très vite, il se fit tout bleu, lui aussi, pour ressembler au papillon. Puis, il aperçut un oiseau au plumage doré qui brillait dans le ciel. Oh, comme il est beau, pensa Malo. Et hop, il se fit tout doré. Puis ce fut une grenouille d'un vert éclatant, puis une fleur d'un orange flamboyant. Et à chaque fois, Malo copiait. Bleu, doré, vert, orange, il changeait, encore et encore, pour ressembler à tous les autres. Mais à force de prendre la couleur des autres, quelque chose lui pesait, tout au fond de lui. Un petit poids, là, dans son ventre. Le soir venu, Malo se posa sur une branche tout fatigué, et il se demanda tout doucement: Et moi, c'est quoi ma couleur à moi? Il ne le savait pas. Il avait passé tellement de temps à devenir les autres qu'il n'avait jamais regardé sa propre couleur. Et ça lui faisait un petit creux tout au fond, une envie toute douce de se connaître vraiment. Cette nuit-là, Malo grimpa tout en haut d'un grand arbre, dans un endroit tranquille, loin des autres couleurs. Il n'y avait personne à copier là-haut, juste lui et le ciel étoilé. Alors pour la première fois, Malo ferma les yeux, et il respira tout doucement. Il prit une grande inspiration tout calmement, et il sentit l'air frais de la nuit entrer en lui, jusqu'au fond de son ventre. Et puis il souffla tout doucement, longtemps, et il sentit le petit poids se relâcher un peu.
Inspire tout doucement, souffle et le corps se détend. Et là, dans le calme, quelque chose se mit à arriver. Tout au fond de lui, à l'endroit même où il y avait ce petit creux, une chaleur douce commença à naître. Une chaleur toute légère comme une petite lueur qui s'allume. Plus Malo respirait, plus cette lueur grandissait. Et elle avait une couleur qu'il n'avait jamais vue chez personne d'autre. Ni le bleu du papillon, ni le doré de l'oiseau. Non, c'était sa couleur. Une couleur douce et chaude rien qu'à lui, qui montait tout doucement du fond de son ventre. Et Malo comprit, sans que personne ait besoin de le lui dire, que cette couleur avait toujours été là, tout au fond de lui. Elle attendait juste qu'il la regarde. Inspire, et la lumière grandit. Souffle, et elle brille, tout doucement. Malo reste là, tout en haut de l'arbre, à respirer avec sa lumière. Inspire et la couleur grandit, et souffle, et elle brille tout doucement. Et à chaque souffle, sa couleur à lui devenait un peu plus claire, un peu plus chaude. Elle remplissait tout son corps du bout de sa queue jusqu'au bout de son nez. Malo n'avait jamais ressenti ça. Ce n'était pas une couleur qu'il copiait, c'était une couleur qui venait de l'intérieur et qui restait, même quand il ne regardait plus personne. Quand le soleil se leva, Malo redescendit dans la forêt. Et quelque chose avait changé. Le papillon bleu repassa. Malo le trouva toujours aussi beau. Mais cette fois, il n'eut pas besoin de devenir bleu. Il le regarda tranquillement, en gardant sa couleur à lui. L'oiseau doré passa aussi. Malo admira son éclat. Et il lui resta lui-même, tout simplement. Car maintenant Malo le savait. Il pouvait admirer les couleurs des autres, sans jamais avoir besoin de les copier. Parce qu'il avait la sienne. Une couleur unique, chaude et douce, que personne d'autre au monde ne possédait. Et le petit pois, dans son ventre, avait disparu. À la place, il y avait cette belle lumière tranquille qui le rendait léger et fier et bien dans sa peau. Chaque fois qu'il aurait un doute, il le savait maintenant. Il lui suffirait de respirer tout doucement et de sentir sa couleur revenir du fond de son ventre. Elle serait toujours là. Elle était à lui. Cette lumière resterait avec lui, pour toujours. Ce soir-là, Malo se posa sur sa branche préférée, celle qui était douce et tiède sous ses pattes. Il se sentait bien, léger, tranquille. Il ferma les yeux un instant, et il sentit sa couleur tout au fond de lui. Cette belle lumière chaude bien à lui qui vivait au centre de son ventre. Il savait maintenant qu'elle serait toujours là, même quand il dormait, même quand il regardait les autres. Elle ne s'en allait jamais parce qu'elle était lui. Chaque fois qu'il en aurait besoin, il lui suffirait de poser une patte sur son ventre, de respirer tout doucement et de sentir sa couleur revenir, chaude et douce, tout au fond de lui. Cette belle lumière serait toujours là au centre de lui,
prête à briller tout doucement chaque fois que Malo en aurait besoin. Sur sa branche tiède, Malo se sentait tout doux et tout tranquille. Son corps était calme et reposé. Ses pattes étaient molles et tout au fond de son ventre, sa belle couleur brillait, douce et chaude comme une petite veilleuse. Autour de lui, la forêt s'endormait. Les feuilles se faisaient toutes silencieuses. Le ciel devenait sombre et doux, piqué de petites étoiles. Et l'air tiède du soir enveloppait Malo comme une couverture légère. Malo laissa ses yeux se fermer tout doucement, et sa couleur veillait sur lui, du dedans, toute chaude et paisible. Et toi aussi, là où tu es, tu peux sentir ta propre couleur quelque part au fond de toi. Une lumière douce et chaude qui n'appartient qu'à toi et qui reste là toujours. Tu peux respirer doucement, encore une fois. L'air calme qui entre et le souffle léger qui ressort. Et te laisser porter, toi aussi, par la douceur de la nuit. Doucement, doucement. Tout doux.